Maya pa oras kabalen. Kayan tabing mabilog ang puwersa ng GNN TV44, mabiyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilatan ng garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap nganing Martis, November 18, 2025. Yaku po ibeniginto at iti ing News Force, Pampanga. Suspendido yung business permit ng Prime Water king Ciudad San Fernando, sangkan magmaputot na yung operasyon na niti, ing ibalik ing serbisyo king City of San Fernando Water District, ay ni-report. Direkta ning inampang ning City Government of San Fernando king pamanimunan ng Mayor Vilma Caluwag ing executive order ang magsuspendi king Mayor's permit ning Prime Water Infrastructure Corporation sangkan bang maputot na ing operasyon na niti king syudad at ibalik ing mabilog a responsibilidad ning water service king City of San Fernando Water District. Personal ding etad ni Mayor Caluwag, Vice Mayor Aurelio Brenz Gonzales at ring miyembro ning 9th Sangguniang Panlungsod Task Force on Water Service Compliance ing kopya ning utos king opisina ning Prime Water at CSFWD inyang Lunes, November 17, 2025. Agpangkang Caluwag makabase ing desisyon king makabang pamanigaral at ring singsing dareng Fernandino. Ngayong araw, matapos ang mahabang pagsusuri at pagbubusisi, opisyal ko pong nilagdaan ang executive order na nagsususpinde sa mayor's permit ng Prime Water dito sa ating lungsod. Ibig sabihin po nito ay simula ngayong araw ay suspendido na ang kanilang business permit at hindi sila maaaring mag-operate hanggat hindi nila napapatunayan na naayos na nila ang mga problema sa kanilang serbisyo. Ginawa po natin ito upang protektahan ang pangangailangan ng bawat Fernandino para sa sapat, malinis at maaasahang tubig. Base king executive order, ikita niya kaning Prime Water ning paulit-ulit a performance issue. Reng reklamong kanong mareresolba at palyado kanong pakibatan reng pilang service deliverables sangkan bang suspendyan niya ing operasyon na niti. Manyaw siya'y Caluwag king Prime Water na makisan metong para king masaleseng pamaglipat ning operasyon pabalik king City of San Fernando Water District. Kapag nasana kanuning syudad nga panatili ing profesional at respetadong ugnayan ning kumpanya para king kapakinabangan dareng gana-gana. Sinigurad na namang CSF WD General Manager Engineer Nelson Lingat ing kapagsadyan ning Water District na i-take over ing operasyon at gawang technical a proseso at patatagan niyang water quality at pressure king transition period. Pinuri na namang Caluwag ing suporta ning Sangguniang Panlungsod at ning Task Force on Water Service Compliance king pamagdala king metong kareng kamahulagang desisyon ning kayang administrasyon. Manyaw siya ing city government kareng hanggang residente na manatiling kalmado at maging updated hanggang king pamagbalaos ning transition. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. King balen ning magalang, bayong dala ning binuklat keti kapamilatan ning donasyon ning pamilya Luciano, ay ni-report ng Patricia Mamangon. Iting makasalesayang Luciano Mansion, king Barangay San Nicolas First, king Magalang, meto nga baleng telakad inyang 1929 ng Don Andres Luciano, ameging alkalde ning balen. Kilalang kilala yung mansyon, emo kay kayang arkitektura, nune pati mo naman king kultura. Keti lamekwa, reng pilang eksena da reng pelikula, kabilang ing ina, kapatid, anak ning National Artist for Film Lino Broca inyang 1979. At ngeni, maluwala siyang akit ing istruktura kay batyang ibuklat ing parte ning pribadong gabon ning pamilyang Luciano bang magsilbing bayong access road king balen. Inyang Lunes, November 17, formal niyang tinggap Mayor Malu Paras Lacson, reng land titles, ibat king pamilyang Luciano, king pamanimunan ning dating presidente ning Clark International Airport Corporation ay Jose Victor Chichos
Luciano. Ing donasyon sa Sakloya, king gabong pitatalakarandareng pilang maulagang pasilidad king balen, kabilang na ing magalang sports gym, ating bayong bypass road, king gulot ning mega magalang plaza. To the Luciano family, maraming salamat po. Hindi po makukumpleto ang kwento ng pagunlad ng Magalang kung hindi mababanggit ang pangalan ng pamilya po ninyo. Ang lupang kinatatayuan ng ating municipal building, ang sentro ng ating lokal na pamamahala ay donasyon ng mga Luciano family. At ngayon, ipinagpapatuloy ninyo ang napakahalagang legasyang ito with yet another donation. Ang mga bagong lote kasama ang access road na naitayo sa loob ng inyong property. Genapan mo naman ning blessing ning bayong bypass road at meto nga bayong garbage truck at ambulansya, iba at Karipampanga Governor Lilia Nanay Pineda at Senator Lito Lapid. Agpang kang Chichos Luciano, kapag nasaning karelang pamilyang makasaup, king pa mag-decongest ning trapiko at lakwas pang misulong ing business growth at ekonomiya ning Magalang. Dapat i-turnover tayo king munisipyo, matagamit na niya. Uling malapad dyan dalan Talagang alternate road dyan. At ang manipatan king San Pablo, king Ayala, San Pablo University, pupunta lang yung kabalanan, pumunta lang banda Mexico Riot, kaya nala dumalan. Dumalan kayong plaza po ay so mabawas yung congestion. Pinuri na mo naman niti ing liderato ng Mayor Lacson amamye mas marakala oportunidad para king progreso ning balen. Kaya ikit ko na very progressive la. At saka we have a hardworking mayor, Mayora. So, at saka talaga kakit ko ni so pupunta ako Magalang ngayon aliwan. Aliwan na itang sleepy town, of many years ago. making kaya pinanining development. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. King Ciudad Angeles, pasik na nga ning ugnayan ning 4-piece, kaya duwangan ring niyayaliwang ahensya kalupa ning city government. Ay ning report. May kisan metong niya Mayor Carmelo John Lazatin II, king capacitating 4-piece external partners at ceremonial signing of the Memorandum of Agreement o MOA para kareng bayong halala opisyal. Agenapan, King Subic Zambales, inyang November 17, 2025. Kapag nasaning aktibidad, pwede mo na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na pasiknangan, ingugnayan, king Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4-piece at siguraduang bala-balaw sing suporta kareng benepisyaryo. King pamitipon, dinikdiking katungkulan dareng LGUs o reng lokal na kapanibalan, king pamag-monitor at pamanyaup kareng 4-piece beneficiaries. Kabilang na, ing pamanyugurado, king pamanuki, king health at education conditions, at pamag-access kareng serbisyong kalupaning livelihood assistance, scholarship grants, at skills training. Ing mawa signing, simboluya ning mas matigik apami buklod at pamisaupan-saupan ng DSWD, LGUs at reng bayong opisyal para king balaw sa panyulong dareng pamilyang 4-piece king Ciudad ning Angeles. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita, king pa magbalik ning News Force Pampanga. Babiya ko po yung Maya pa oras kay GNN TV 44 Pampanga, king karelang kadwang pulot adwang anibersaryo. Ing GNN TV 44 o ing dating Infomax Channel 8, ami bayit keti king Ciudad San Fernando inyang 2003, ing menimuna at hanggang ngeni, manatili king pamamya makabaldugan at maulagang balita para karing kapampangan gamit ing amanong siswan.
Magsilbiya pong tete, ing istasyon, ban ipayabot karing kabalen, ding maulagang impormasyon at dapat tamong abalo, king patas at balansing paralan. Ing GNN TV44 Pampanga, magsilbiyang kayadwangan ng City Government of San Fernando, ban ipabalo at idake laring programa at proyektong gagawan tamo, ban lakwas lang dakal ding makinabang at midinan kebaluan karing kakatamong susulong king syudad. Pasibayo, happy 22nd anniversary GNN TV44 Pampanga. Isunduyo sa ingustong pamagbalita para karing Fernandino, para karing Kapampangan. Luwidya ing istasyon para karing Kapampangan. Luwidya ing GNN TV44 Pampanga. Luwidya ing Ciudad San Fernando. Dini pa rin balitang dapat tamong tutukan. Bilang kalampag laban king korupsyon, tagumpeyang pesinayan ing konsyerto ng bayan laban sa katiwalian. Ay report ng Patricia Mamangon. Nagtipon ang mga kabataang Kapampangan at mga lokal na musikero sa Santo Entierro Street Heritage District sa lungsod ng Angeles nitong Linggo, November 16 para sa konsyerto ng bayan laban sa katiwalian, isang open-air protest concert na layong ipanawagan ang katapatan at pananagutan sa pamahalaan. Alam kong hindi lamang ako ang naluha. Hindi lamang ako ang nagsikip ang dibdib kaninang nakita natin. Narinig natin ang lumagayway ang mga bandila. Ito ang klase ng mga kabataan. Ito ang klase ng mamamayan na dapat ay mayroon tayo. Hindi lamang sa iilang lugar, hindi lamang sa iilang kanto, kung hindi dapat ito'y mamayagpag sa buong Pilipinas. Dahil ganito lamang tayo babang. Inorganisa ng Concerned Citizens of Pampanga at United Pampanga Artists Against Corruption tampok sa pagtitipon ang mga pagtatanghal mula sa halos 40 musikero at banda. Ibibiling pabarada na sinabi kinu kumano pa yung sopan nyo po rin. Nagsimula ang programa bandang alas 4 ng hapon at agad na umapila sa publiko ang mensahe ng kanilang musika. Tapusin ang dilim ng katiwalian, isiwalat ang katotohanan at panagutin ang mga tiwali at ibalik ang yaman ng bayan. Marcos Romualdez to! Marcos Romualdez na naman ngayon, walang ganang iba, ganun pa rin ang kalakaram nangyayari. Kaya muli natin isinabuhay ang Concerned Citizens of Pampanga, kakibat at kasama ang iba pang kumikilo sa ating lalawigan, kasama ang ibang bahagi ng kapuluan sa panawagang tama na, sobra na, ikulong na ang mga gayugdok, ang mga nakahari sa panunungkulan sapagkat ang ginagawa nila, kawawa at kinawawa pa ang mamamayang Pilipino. Ayon sa mga organizer, layo ng konsyerto na palakasin ang panawagan para sa transparency at good governance at hikayatin ang mas maraming kabataan na makiisa sa laban kontra katiwalian. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilo ng 24 oras. At low weather system sing salukuyang mamapekto king bansa, ing northeast monsoon o ing anging amihan o marimlang angin,
ing Northern at Central Luzon. Ing easterlies, iti naman ay mapaling hangin na manibatan king dagat Pasipiko at araranasan king Southern Luzon at Bicol Region. Ing ITZZ o Intertropical Convergence Zone naman king Southern Visayas at Mindanao. Detingan magdala lang paminsan-minsan na pamanuran karig may sabing lugar. Makaranas mo ring localized thunderstorms karas linggat panapon at bengi. Ala na mga monitoring pag-asa, a low pressure area, kilub at luwal ng Philippine Area of Responsibility. Kabalen, maging parti ka kay pamagbalita kay News Force Pampanga. Na numang kaganapan, isyo reklamo king kayong lugar, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Malyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Inumpisan dering at lungari ing pamamye regalo ng Pasko. Nung luka rin dinaon da king anak kay Jesus ing ginto, mira ampong insenso. Ika, makasadya na kang pangregalo mo uling 37 days na mo. Bayo datang Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kanin sa Blang Kapampangan. I'll venue lang yaning Martis, Rebecca pa istorya, ketiking probinsya. Yako po'y Benny Ginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, ing Balen, susuy.